Kami pocong yang sehat. Kami pocong yang kuat. Kami pocong yang kuat. Kami pocong yang sehat. Kami pocong yang sehat. Kami pocong yang kuat. Belum terima kalau lu udah jadi pocong. Ternyata jadi sikat pocong itu gak gampang. Lewatin portal aja gue gak bisa. Suatu malam gue pernah dikejar-kejar Satpol PP. Gak bisa dibedain tuh mana yang pocong, mana yang bencong. Mau lari kemana kamu? Tapi gue gak boleh nyerah. Gue harus buktiin kalau gue bukan pocong yang cupu. Hari-hari selanjutnya gue lewatin sama teman-teman baru gue. Asik juga sih. Ada kunti centil, sundel bolong pirang, susur ngesot seksi. Nah, kalau yang ini nih, pocong ondek. Tapi semua ini gak ada artinya. Kayak ada yang kurang gitu. Kebahagiaan gue kurang sempurna tanpa dia. Dia tuh cinta pertama gue. Semuanya gak berarti kalau gue gak bareng dia lagi. Sialnya, dunia kita udah beda. Dan sialnya lagi, ada cowok baru yang lagi dekat sama dia. Gue gak terima. Gue gak terima kalau dia jatuh cinta lagi sama cowok lain. Apalagi sampai jadian. Wah, gue gak bisa tinggal diam. Gue gak bisa tinggal diam sebelum semuanya terlambat. Ngapain lu, Cong? Gua mau bunuh diri. Mana ada pocong bunuh diri.